Besang ho, neli son alam nang-arjulang. Monit atum ke ajo mek kejang ahut ke amang dodo. Seta jontu januar atum ke phak bi chainong ke amang aveve pu, lasi laso alam ko-ansi ahok ma nangliphan pachini sa rat aphan. Oh, neli chinidam ateng pute jontu januar chainong chelong ke amang ave. Te monit monor ke amang do binong. Lasi monit atum ke karjong do binong. Karjong pen halatum ke amang ave. Chainong chelong phak bi ke amang ave. Pi apotlo la amang ave abang ke, monit atum halatum ta mane akereng ahormu lo. Lalo alangtum abang ke karjong si ave. Alangtum chainong chelong bi phak ke karjong ave. Monit ke karjong no pame, lasi honghari non Kristan ta, Kristan atum ta karjong pensi chemathasi, namhita ardom bomlo ba honghari atum setame bur chemathaji kopine karjong epha pu la dokok ate. Lasi neli ko-ansi pachini chotlo. Ante ha angsong sining angsong kedam ahut ke. Hapu-an abang sining angsong kele kelele abang la ana confident ke ave. Sining angsong koson ma kopi ma lake neli than thekthelo, anta chainong chelong bi phak ke karjong ave binong. Ave monit mane ke karjong do pame, amang ta himan det monit atum ke. Kosonsi ave pu monit atum la kabisas po? Ha? Chainong chelong atum mane amang ave ajo pu monit atum kosonsi bisas po ave pu direct kipudam ke? Oh. Lasi monit atum ke amang do pule jontu januar amang ave pu, lasi kosonsi amang avedet ma pu, lasi nangkarju rat atum ason. Ahoklo, labang ke monit atum ke karjong no pame, jontu januar atum ke karjong ave. Amat lasi scientist ta klemlo, isi chipu dokdok ahut abang, nithan hon tame kupcheklo. Amat laso glass abang ke inghang ne. Ta ko akarjong dam un-edet pulo bo? Akarjong dam un-edet pulo. De, isi alam apen belek ajontu januar heta vanthulo. Lason kupcheklo, lata akarjong mane dam un-elo, kupcheklo. Medicine hai. Isi pilo. Pathi aphan. Ta akarjong dam un-e. Ta monit aphan vanlo. Chipu dokdok asarbura aphan vanlo. Amat hala bai chior un-e ason he. Mane laso monit aphan ke glass ta jan ba pinilo ba vanlo amatsi scientist atum langlo amatsi to chipu dokdok aphan pute to kupcheklo, glass pen kupcheklo. Anke kupcheklo, alomso aphi pen ke. Ba kupchek aphi ke achethe chimungdetlo akarjong mane tetdak. Tetdak, glass chingbeng daklo. Chibeng daklo. Akarjong tetpotlo bo angsong. Tetpotlo. Ta mithan vai ku he ke. Pathilot seta akarjong ave tet un-e mane laso glass ta inghang hedet. Amat akarjong ave lasi. Lason ta kake chainong aphan sitame. Bi aphan sitame lasonsi try lo he. Scientist atum. Amat un-e. Mane tetdak un-edetlo. Lasi monit ke lahenlo karjong do pame. Lo, monit atum ke karjong do pame. Lasi itum mo pen ipu ason lo la, honghari atum heta bur chematha nai, Kristan atum heta, arnam aphan chodani karjong aphansi klem nai. Lalo.